daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Sten. Sten, tere! Ja Allan. Tere! Kuulete, vaatate saadet numbriga 322. Sten, kuidas sul läheb, mis sa oled vahepeal teinud? Kus juures? Üldse mitte mängulainel, aga ma hakkan vaikselt maja ehitama. Et vana krunt sai ostetud, seal oli mingi 100 aastat vana maja peal. Selle põletasime maha põhimõtteliselt ja kõik jäägid, mis alles jäid, just käis kopp, kaevas suure augu, lükkas need asjad sinna auku. Mm-hmm. 15 minuti pärast peaks lõpetama ja siis kui me podcasti lõpetame, ma lähen vaatan, millega ta hakkama on saanud. Mm-hmm. Kus juures ma tahtsin küsida, et kas see maja on see, mida sa ühes oma videos ka näitasid, kus sa kunagi käisid, see mingi siuke... Jah, mingi vana puidust talumaja on jookune. Jah, just. See sama maja ja tegime päris kõva jaanituld vahepeal seal ja no jaanituli oli niimoodi, et võtsime tulekustutid ka, aga sai igaks juhuks. Mm-hmm. No me lammutasime maja ära ja siis tegime niisuguse nagu püstkoja vaata nagu. Just. Aga leek oli vahepeal natukene ohtlik ja natuke sai tulekustutid ka kasutada igaks juhuks. Mhm. See on päris hea. Päris hea on see. Wild shit. Ma ei teanudki, et ma nii kiiresti joosta saan, tule kustutiga. kas sa videosse võtsid selle? Igaks juhuks mitte ei. Faks oleks olnud üli hea Wildlife Estonia video. See oleks tõeline Wildlife fund. See on see pärast, et võt, siis on politsei ka kohal vaata ukse taga. Yeah. No nii, niukest nalja ei tohi teha. Jah. Seda oleks on nagu väga hästi seda Jake Paulilikult vaata clickbaitid, et sa paned algusesse mingi paar sekki seda, kuidas sa jooksid kuskile tule poole ja siis on mingi 25 minuut, järgmiselt 25 minuut on mingit suva vlogi lihtsalt. Mm-hmm. Ja siis lõpus on jälle see kuridi tulevärk. Jaa. Või siis vahepeal on see GIF, this is fine, kus see koer põlevas majas istub. See lõpus nagu tegelikult ei näida, panedki lihtsalt selle kifi ja siis paned selle audio ja paned taustale, mis tegelikult toimus. Jah, ma kujutan ette, et neid see sõnavara, mis sealt võis tulla, oli päris hea. See oli huvitav selles suhtes, see, jah, jälle, ma ei olnud elu sees kasutanud tulekustutid. Mm-hmm. Väga hästi toimivad selles suhtes. Küsin igaks juhuks üle, kuidas sa kasutasid seda, kas sa võtsid tulekustuti ja viskasid selle tulle ja lootsid, et kustub ära või sa tõmbasid splinti ikka nagu, välja? Ma võtsin see tulekustuti kätte, vaatan, tõmban splinti täiesti just ei tule, vaata, juhal paanikas juba poolenisti. Uh-huh. Ja siis seal teiselt poolt tuleb see splinti mingi asja kinni, vaata, selle pidin ära võtma, siis sain splinti kätte. Ja siis ma teistega nagu rääksin, noh, et kuidas teil oli, et kas oli ka nagu higi juba otsa ja siis teised oli mingi, kõik oli fine, juh. Ma mingi, jep. Muidugi selles suhtes, et omanikul on alati ju rohkem kahju kui ei, no ütleme, et seal midagi muud ei olekski saanud põlema minna, seal oli natukene heina ümber ringi vaata, no mingi mingi teatud ruutmeetrid, aga no ei oleks tahtnud seda heina põlema lasta lihtsalt vaata, kes teab pärast, et no ja siis seda heina käisingi kustutasin, tegelikult tagantjärgi tarkus, et oleks pidanud lihtsalt võibolla põletama mingi paar meetrit ringi sisse vaata sellest kulust lihtsalt ja no jah, eks naabrimees tahtis lehmadele ka heina anda. Jah. Võib linn. Kui sa alustasid nagu seda lugu, siis mõtlesin, et what the fuck, kas me oleme tõesti nii vanaks jäänud, me hakkame podcastis rääkima sellest, kredi, kuidas me ostame maja ja mis igane seel on. Ja mm-hmm. siis tuleme nagu, panime see ka põlema ja ei ole lippa siin, kredi, tule kustutiga ring. Siis mõtlesin, aga... et jes, meil on veel lootust. Mhm. Aga ma teen video küll sellest, ma teen täisprotsessis, teen sellest ka video, et no mida tegema peab, et siin ehitisregistris arvuti taga ja need asjad, kui kellegi kunagi on endal küsimus, et kuidas need asjad toimivad, siis sellest on millagi video valmim. See oleks hea päris kasulik, sest ega tegelikult ütleme niimoodi, et ei maja ehitusega maja ostmine ei ole just kõige lihtsam protsess. Mm-hmm. Et see vajab oskusi. Tead, mis on lihtne protsess või? No... Saate olla kommentaaride jätmine. Samas, kas on? No jääkene küll. Eks natuke oskus on tõesti vaja, jah. Mm-hmm. Alustame SoundCloudist.
pikaajaline kuulaja Tiit Seppa kirjutas, härra Noovadega kohtumist näeks Eesti selgeltnägijate stiilis ette, et viskaks talle suvalised hiire ja klava kombod ette, küsiks, et mitu FPS siit viimati läbi käis. Samal ajal Eero Liiv vaata pigistades pealt. See on hea. Oi, blinn. Tiit Seppa ei ole ikka üldse suu peale kukkunud mees. Jah, jah. Eriti kui Ragnar on teemaks. Jah. Rääksime eile või eile jah, eelmine kord ka sellest potentsiaalsest võimalusest, et võib-olla ühel hetkel hülgame SoundCloudi. Tiit Eppa kirjutas selle peale, et mis asja, SoundCloud kinni, ma viimati tundsin sellist diskrimineerimist, kui tahtsin Maximas sulas maksta ja kassas küsiti, anahku see kaardiga ei maksa. Minu jaoks ainult aeg, kui see on podcasti kuulata, on kas puruniites või puitsaagides ja mul on nii vana Sony Xperia telefon ning SoundCloud on põhimõtteliselt ainuke app, mis töötab selle peal. See on kreti, see on veits nukker. Mm-hmm. Peaks vaatama, aga sa pead hakkama testima, äkki leiad mingi appi veel, kus me oleme olemas ja mis töötab. Aga pikemas perspektiivis vaatame, kuidas need numbritega on, et nii võrd kahju, kui meil ei oleks siin kaotada, siis 9 hertsi või palju see kuredi SoundCloudi kuutasu on, et vist ei tasu ära ennast. Oota, te peate ise maksma selle eest, et upload SoundCloudi või? SoundCloudi see kuredi Pro, mis iganes see tier on, kus ta loobab sul ja piiramatult üles laadida. Tasuta mingi ainult spetsiifiline aeg või mingi sõike, okay. Mingi maht. Aga nüüd huvi pärast lihtsalt, kui ma olen loll vaata, et aga Spotify's on ka mingi maks või? Ma eelmises saates küsisin seda või saate välis, et ma ei mäleta, sest mul tuli meelda, et kunagi kui artistina sa tahtsid enda albumit üles laadida, siis sa pidid maksma selle eest. Ma ei tea, seal on mingid keissid, podcasti sai panna täiesti suvaliselt ka, ma mäletan vähemalt, et ma viskasin lihtsalt selle kuridi RSS feedi sinna ja siis ta hakkas automaatselt neid sinna littima. Aga ma ei tea, kas see on sellepärast, et mul oli kasutaja, mille eest ma maksan või mitte. Mm-hmm. Ta on nagu väga süvenenud sellesse. Samas noh, et mingit lisatasu selle peale ei tulnud. Okei. Okay. Mm. Ja lõpetame Tiitu tehnilise nurgaga. Kogu M2 mõte ongi, et OS sinna peale panna by the way. Heatsink on tõesti selline so-so teemaga, oleneb, kus tasub sul, kui GPU all, siis kindlasti peab heatsink olema. Novodi 3080 on nüüd prügiju ja vana GPU 3080 Ti laseb kõrge kaerega selle peale. Jälle lasi Tiit ka Ragnarile kõrge kaerega peale põhimõtteliselt. Mm-hmm. Mitte isegi tegelikult kõrge kaarega, üsna otsa lasi talle peale. enam ei hakka isegi kaart kasutama. Milleks üle liljata lasta, kui saab ka läbi? Mm-hmm. Oh, jah. Oho, aga jah, Tiit, hoia pilk peal ja vaatame, mm-hmm. mis juhtub. Vaatame, mida tulevik toob. Discordis Lässi kirjutas, kiired ja vihased vanana saaks ka ju tuunivad oma ratastoole kuskil hoolde kodus ja panevad joonele. See on selline vana klassikaline huumor, jah. Aga kui teha selline päris nii-öelda next generation, siis on ikka need lapsed ja mis iganes, kes neil on, võtavad üle. Mm-hmm. Ragnar jälle lubab midagi, rahvas ootab endiseltstus stand-upi, hint, patarei, merekindluse siseväljakul toimuvad igal teisipäeval kell 19.00 avatud mikrofonid. Rahval mõtlen ennast ja Andrit võibolla mõni üksik veel siit. Kõik me ootame. Me ootame Ragnari stand-upi. Kaua võib, no? Ongi, no. Mis see on mingi juba 5 aastat on meil sellest? Need ase Far Cry 5... See oli siis kõikide kihlvedu teema 24. mai 2017 või? Jah, 2017 oli see. Mis kihlvedu? Ma ei mäleta, mis see küsimus oli. See oli midagi Far Cry 5 kohta. Ja siis Ragnar ja Andri tegid saates mingi kihlveo ja siis kui Ragnar kaatas, siis ta pidi stand-up maiki tegema või tähendab open maiki tegema stand-up komedis ja otsa loomulikult ta kaotas jah, ja that's the joke ja ta ei ole siia maani mitte midagi teid sellega
liistule tõmmata . Liistule tõmmata , jah . Liigume edasi , Rallich 007 kirjutas Mass Effect 2 Legendary Editionis ei pea nii palju kaevandama ja proovima planeete , Jeesus , kui see esimeses osas . Kõik mineraalid kokku korjasid planeetidelt . soovitan ka minna planeet Uraani proovima puhtalt dialoogi pärast . Uranus , vana hea nali . Ning Tonissim kirjutas , kui Stenile tuli üllatusena , et Elvisel on ka kavereid , sulgudes tegelikult vist valdav enamus , siis on vist üllatuseks seegi , et pole üldse kindel , kas Elvis üldse ühegi loo täielikult ise on kirjutanud . küll aga on tal omajagu kaasautorlus , sest loojad olid sunnitud osaliselt oma õigustest loobuma , et saada Elvise repertuaari . Vapšee , noh , iga korraga saame aina targemaks või näeme vähemalt mina . Elvis on niisugune artist , kelle nagu taust ja ajalugu absoluutselt ei huvita . Sa tead seda kostüümi , sa tead , et hästi palju Hollywoodi filmides tehakse teda järgi . ongi , kõik on lihtsalt nagu need Elvis impersonatorid , lihtsalt ei ole isegi tema ise , vaata , keda tehakse . ja sellega nagu kogu see teadmine piirdub . No, praegu millegipärast selle Elvisega mul tuli meelde niuke vend , ma just hiljuti guugeldasin teda , Evel Knievel , no olete kuulnud , on ju , kaskadeer . ja noh , samal ajal ajastul elasid , äkki ma ei ole 100% kindel kõiges , on ju . Anyway , ma guugeldasin millegipärast , et kellel on nagu rekord , et kes on kõige rohkem luumurde oma elu jooksul nagu murdnud . Ja ma praegu vaatan uuesti üle igaks juhuks täpselt siin , ütleb , et Evel Knievelil oli kokku oma elu jooksul 433 luumurdu . Et jah . väga valik . Ja sa pead mõtlema , et kui nad tegi neid kuradi hullumeelseid hüppeid üle asjade enda mootorrattaga , siis kui tal oli nii palju luumurde , siis kui palju tal oli edukaid hüppeid . jah . ja siis ma lugesin veel , et oma elu jooksul inimesed murravad keskmiselt 2 luud vähemalt . iga inimene . nagu see on nagu average . palju teil on mõni ? 0 või ? 0 . issand jumal , mul on sitaks . tähendab selles suhtes , et mul on varbas on mõra . no mis, see loeb ka . jah , et mis kasvas veidi valesti kokku ja nüüd on , kui kõnnin , siis ragiseb kogu aeg , siis on sihuke . jah , põhimõtteliselt küll . ei , aga jaa , vaata , Sten , kui sul on sitaks ja mul on 0 , siis ongi vaata see keskmine . seega me elame nagu on track põhimõtteliselt sellega praegu . no just . jah . Need olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid igale poole , Facebooki , SoundCloudi , Discordi , Youtube'i , podcast@level1.ee , sinna sel korral ei jäetud , küll aga ma olen tegelikult mitu nädalat tagasi avastasin sealt ühe hea rämpsposti kirja . Saatjaks oli suur valgustav perekond , all caps muidugi , ja teemaks oli tähelepanu . ja siis nad tahtsid teha märkus , kui saate selle , ei vabandust , tere , tervitades teid suurepärastelt illuminaatidelt . kas olete huvitatud ühinemise suure illuminaatide seltskonnaga , et saada rikkaks , terveks ja kuulsaks ? Kui jah , pöörduge kohe meie poole , et saaksime teile anda sammud ja protseduurid , et liituda illuminaatide suure perega . oi , ja siis olid mingid kuradi kontaktandmed . Kõlab kui püramiidi skeem . sa ära märgi . ei , aga vaata , osad inimesed saavadki selle kirja ja mõtlevad , et app , teeme ära . Lõpuks ometi . issand , ma ei teadki , et mul Nigeerias sugulasi on , kurat , hea , et nemad ikka minu eksistentsist teadlikud on ja mulle miljoneid pärandasid . just . aga need olid kommentaarid , liigume edasi mängude juurde . alustame sellest ühest mängust , millest ma nüüd tohin lõpuks rääkida , mida ma olen tegelikult 2 viimased nädalat salves hoidnud .
ja selleks on Ratchet & Clank Drift Apart. See on PlayStation 5 eksklusiiv. See on vana hea klassikaline 3D platvormikas seiklusmärul, mis iganes sanrid sa siia veel tahad külge kleepida. Ütleme näiteks mängitav multifilm on ka väga hea. Oota, sa oled ise oled mänginud seda juba? Olen seda hea, ma kirjutasin arvustuse ja see on ka üleval. Õhtulehes, kes tahab, siis saab selle üles otsida. Tasuta. Tasuta arvustus, jah. See vajalik täpsustus tänapäeval. Mm-hmm. Aga jah, väga meeldis. Alustame sellest. Väga, väga hea mäng on. Ma ei ole nagu väga palju Ratchet & Clanki seeriga kokku puutunud. Mängisin seda PlayStation 4 oma, mis on siis selle filmil põhinev mäng. Oota, kes vastupidi ei olnud, et film tehti mängu põhjal? Ei, nagu film tehti üleüldise mänguseere põhjal ja siis selle konkreetse filmi põhjal tehti see mäng, mis PlayStation 4 peale jõudis. Okei, okay, selge. Mm. Ja enne seda oli ma mänginud PSP peal seda Size Matters vist ja siis teine oli see Super Agent Clank, mis oli mingi spin-off, kus see robot ainult mõllus üksinda. See on üli naljakas, et me ajalugu selle seerega on meil täpselt sama. Mm-hmm. Oota, kas see oli mingi Place 3 peal võis ka olla see Ratchet? Jaa, ma mäletan, et minu arust noorena ma midagi mängisin, aga mitte väga kaugele. Mm-hmm. See on mingi 19 aastat vana seeria, sellel on nüüdseks 16 mängu. Mm-hmm. Alustas PS2 peal. PS3 ajast oli vist see, kus neil olid need nii-öelda mitmemõistelised või mitmemõttelised need pealkirjad Up Your Arsenal ja Size Matter ja kõik need olid veel. Ma mängisin see A Crack in Time. Crack in Time, ja see on ka päris, mm-hmm. Seda mängisin. Aga millegi pärast nagu, nad, kui ma nagu mäletan, et miks ma ei viitsinud aega panna sinna, et ta oli nagu mingil määral sarnane sellele Crash Bandicootile või nagu oma olemuselt minu jaoks tol hetkel. Ja ma olin nagu suur Crash Bandicooti fänn ja see ei küll kuskil tahana. Mhm. Ai, PS2 oma oli see Ratchet & Clank oli esimene ja siis oli Going Commando, Up Your Arsenal, siis oli Quest for Booty oli hiljem ja, mm-hmm. Ja Full Frontal Assault ja sinna seeres ikka jagus neid mõnuseid pärle. Aga jah, tulles tagasi siis Rift Aparti juurde, mis ei ole kahjuks selline mitmeti mõistetav, siis see on järg 2013. aasta mängule Into the Nexus vist oli ja natukene ka siis sellele, mis see PS4 peal oli, kuigi see on filmi põhjal, nii et see on natuke veid siuke segane olukord. Mm-hmm. Aga mängitavuselt on ta küll suhteliselt sarnane sellele PS4 omale. Käid erinevatel planeetil, sõidad seal kosmoselaevaga nende vahel ja siis planeedi peal välistad vastaseid ja peksad kaste segamini ja siis sealt tuleb must miljon mutrit ja seibi ja mida iganes polti tuleb välja. Mm-hmm. Kogud neid. Võib-olla see mängu osas mul nagu väga küsimus ei ole, sest see on nagu inset more of the same kui need kõik teised osad, aga küsiks seda just, et kuidas see nagu tehnilise külje pealt siis reaalselt on, et kas on mäng siis selline nagu lubati, et laadimisaegu ei ole, et graafiliselt pimestatakse sind diivani sisse perset pidi kinni ja mis iganes veel. See on väga spetsiifiline, aga jah, see on nagu jõhkralt ilus ja ta kasutab ikka päris korralikult ära seda PlayStation 5. Mm-hmm. Alustadki sellest, et siis kui sa vaatad neid treilereid ka, et seal on mingi üks esimestest aladest on see, kus sa oled mingi skõrdi suurlinnas, vaata tuleviku linnas, kuskil mingid lendavad jubinad sõidavad ringi ja see on, ta ongi nagu, ta on konstantselt on selline ekraan vaatab sulle vastu, mis on detailidest pungil, et üks algab ja teine lõpeb ja siis kohe nagu, nad on kõige üksteise küljes nii kinni ja neid on nii palju ja see on nagu jõhkralt äge. Mm-hmm. Ja siis
need katsinid näevad ka välja nagu oleks Pixar oleks mingi 10 aastat lihtsalt kõige paremad inimesed nende kallal tööle pannud. See on äge. Oota, aga kas viimane intro sinna seeriasse oli 2013 või vahepeal oli ka ju midagi minu arust? Ja see PlayStation 4 oli, see oli 2016, see ja. filmi põhjal mängija. Või ma ei teagi nagu, mis need, kas sinna vahel ka jäi midagi. Ma vahest, no, mitte ma nüüd, kindlasti mingi Die Hard fänne ka, aga kui ma mõtlen nagu, et Ratchet & Clank, siis ma mõtlen nagu, et Zelda mängud, siis nagu, miks nad üldse teevad seda Ratchet & Clanki nagu? No see Sony tahab vaata nii-öelda siis ka mingis osas nii-öelda lastesõbralik olla ja kuigi noh, ma ei tea, kui lastesõbralik see uus osa on. Üsna, see lugu, mis seal on selline, see on, mäletan, ma vist rääkisin nagu mitu nädalat tagasi siis, kui ma mängisin seda 2016 oma seda PlayStation 4 versiooni, et see lugu oli selline katkendlik ja asjad juhtusid kuidagi taustal, et see oli sellepärast, et ta nagu põhines vaat selle filmil ja siis nagu, ma ei tea, juhusin nad eeldasid, et sa tead mingid asju või mida iganes on ju. Aga siin on nagu, ta on hästi lihtne, ta on selline hoomatav ilmselgelt ka laste jaoks on ja aga ta on koherentne, ta on nagu siuke sujuv, loogiline, kõik on, noh, pisut ette aimatav, aga kõik on nagu siuke käm hästi tehtud. Ta ei ole nagu midagi siukest suurejoonelist ja enneolematut, aga ta on hästi siuke turvaline ja ta töötab. Okei. Et see nii-öelda see uus tegelane, see Rivet, see esimene mängitav naistegelane seeris on ka hästi armas selline, et ta on hästi kirjutatud ja nagu siuke tema tegemised lähevad korda. Okay. Kõikid tegemised lähevad korda. Kui sa nüüd paneksid liinile selle mängu mingi teise 3D platformeriga, siis mida sa kasutaksid? Jasku võrrelda väga. 2000 või selle PS4 oma selle PS4 mängu puhul ma tundsin, et see jääb nagu siuke kuidagi lahjaks, et see tulistamine ja hüppamine ja seal seiklemine, et see kuidagi venitati natuke liiga pikaks ja no visuaalselt oli ka juba nagu mitte nagu the best. Aga Rift Apart teeb nagu kõike tunduvad paremini ja kõike väga hästi ja ma ei oskagi nagu niisugust head võrdlust tuua. Küsiks siis nii, Crash Bandicoot 4 või Rift Apart? Rift Apart, sest on lihtsam. Crash Bandicoot 4 muutus kohati ikka päris frustreerivaks siis kui need kui pidid seal mingite üle kanjonite hüppama mingi hästi pisikeste platformide peale neid sihtima sinna, et see oli väits tüütu. Aga nagu Rift Apartis seal on neid relvi hästi palju erinevaid ja seal on nagu nii palju variatsiooni, et ta ei muutu nagu tüütuks. Mm-hmm. No selge. Ei oskagi nagu väga midagi rohkem küsida, et pigem ennast selle mängu puhul ongi see, et huvitab ainult see visuaalne pool, et see reaalselt, mis see mäng ise on, ma ei tea, kuidagi suva on sellest. Sama. See ongi nagu... Mul antaks valida, et näe, võtta Ratchet & Clank või mängi näiteks Super Mario Odyssey kolmandat korda, siis ma valiks Super Mario Odyssey. Probably. Ei kinnitega lükka ümber, aga ma olen nõus, et selle mängu koht on tegelikult raske midagi väga konkreetselt öelda, et ongi nagu selline hästi tavaline mäng, mis on hästi, nagu väga hästi tehtud. Ehk siis lihtsalt tehtud ja hästi tehtud. Aga selles mõttes, et on nagu muljetavaldav, et reeglina vaata sa oled harjunud, et uue konsooli põlvkonna alguses nad alles natuke veel nagu kompavad neid piire, et need mängud on nagu suksed näevad visuaalselt kenad välja, aga sa tead, et vaata seal konsooli põlvkonna lõpus ootavad ees nagu need mängud, mis pigistavad sellest masinas kõik välja, aga siin sa juba vaata, et holy shit, nagu see on this is fucking amazing, sa mõtled, et kus siit veel nagu kuidagi pigistada annab.
küll annab. Selles suhtes, et selles suhtes on ta muljetavad. Tõenäoliselt jah. Wait for it. Kui PS5 on olemas, siis ta on nagu kohustuslik ost, aga, aga ainu üksi selle mängu pärast PS5 osta ei ole ka mõtet. Eks meimselt niimoodi ei ole. Aga kuidas sul see kauge karje 4 edenes? Rääksime eelmise saates Far Cry 6 hästi palju ja seeriast üle üldse. Ja siis mingis samal õhtul või järgmisel õhtul millegi ma vaatasin, et Xboxi peal on mingi soodukas parasjagu. Ma sain mingi viiekaga neljand osa, sest mul ei olnud seda. Mäletan, et ma kunagi laenasin sõbralt ja mängisin selle poole peale. Jõudsin sinna kureti kalju peal asuvasse vanglasse, kus AJ hakkab hallukaid nägema ja siis mingid kummitustüübid teda kuskil koridoris taga ajavad. Mäletan omal ajal, mul üldse ei meeldunud see. Ma jätsingi pooleli. Aga nüüd ma lihtsalt jooksin läbi sealt ja siis jooksin ülejäänud mängust ka läbi. Ja see oli okei. See oli Far Cry. Kas sa Far Cry 5 oled mänginud ka või? Jaa, olen küll, jah. Kui sa nüüd võrdled neid, kumb on parem sinu arust? Neli, jah. Sellepärast, et ja. Ma viiendat mängisin, ma tegin esimese selle osa ära nii-öelda. Seal oli vist 3 bossi või mis iganes. Ühe bossi alla tegin ära vaata. Aga ja siis ma jätsin pooleli. See mäng kuidagi liiga arcade või niukene, ma ei tea. Midagi ei istunud seal mängu juures mulle. Jaa, et me rääksime eelmine kord ka, et nagu neil olid need teemad on iga korraga lähevad aina tõsisemaks, aga see mängitavus nagu on risti vastupidin, et jah, mine võta ja lase dünamiidiga sigu õhku. mine tee õhtuks barbecued või mis iganes. Et neljandas osas on ka nagu selliseid nii-öelda jaburaid hetki, aga see üleüldine feeling on ikkagi pigem tõsine, et isegi need, nagu need kõige naljakamad ja totakamad hetked ei viska sellele üleüldisele tonaalsusele kaikaid kodaratesse. Aga kui ma peaksin valima, siis jätkuvalt Far Cry 3 on minu arvates tunduvalt parem kui 4. See mägedes strippimine nii väga ei meeldinud, et see douchebag troopikas on kuidagi parema balansiga kokkuvõttes. No ma ütlen, et kunagi kui ma selle Far Cry 4 omale Steam'i jõssin, siis ma vist oligi see, et tunnike poolteist mängisin pain refund ja sest ma sain aru, et nagu kuidagi väga sama mäng on ja siis ma mõtlesin, et milleks, et ma nagu kulutasin nii palju aega Far Cry 3 peale, noh põhimõtteliselt ma tegingi, kui ma õigesti mäletan Far Cry 3 100% läbi, et siis miks nagu uuesti hakata enda aega panustama täpselt sama mängu peale. Ma olen kuulnud, et Far Cry 3 on mingisugune Blood Dragon või mingi... Ah, see on see nii-öelda eraldiseisev lisa, jah. Ja, et see pidi mingi räigelt hea asja olema. See on, ta on, kuidas ma ütlen, et ta on nagu... ta teeb väga hästi seda, mis nagu see point tal oli, et siuke ironiseerida siis 80-ndate siukest futuristlikku actionit. Et seda teeb minu mõelest nagu väga hästi. Vist Sten tegi kunagi selle autoriga ju mingi intervju ka või? Ah, ma olen midagi näinud, jah. Ma olen isegi näinud seda, jah. Et selles suhtes, et Blood Dragon, ma ütleks isegi tegelikult mulle meeldis rohkem kui 3. Ma olen pilti näinud sellest kindlalt. Jah. Blood Dragon on selline, mida sa saad mängida ainult ühe korra, sellepärast, et tal on hästi tüütud tutorial. Ja siis esimest korda on see naljakas, teist korda on see ülitüütu. Jah, seda ma olen nõus. Nagu Borderlands 2 algus olete mänginud. See on hästi pikk ja venib ja ootad kogu aeg ja ootad ja ootad. Ja põmst. 2 on väga hea mäng, aga nagu fuck see algus lihtsalt pakub olema. Aga nii palju siis Far Cryst praeguseks, eks siis
sügisel naaseme tagasi. Jah. Mm. Aga kui juba Steni mängude real oleme, siis Sten, mida sina mänginud oled? Ma mängisin hiljuti läbi The Legend of Zelda Link to the Past, mis on Nintendo Switch Online'i peal täiesti saadaval. Ma ei mäleta nüüd kummas, kas Nessis või Nessis, vahet ei ole väga, aga... Jah. Ühesõnaga, see on mäng. Nagu, noh, see on näha, et see on nagu esimene nii-öelda tõsisem nii-öelda see Zelda entry. Kui võtta nüüd niimoodi, et mõelda, et selle ajastu kohta ja mõelda, et see mäng, mis aastal see välja tuli, siis see on super mäng. Mm-hmm. Aga kui nüüd võrrelda nüüd uuemate asjadega, mis on siin käsikonsoolidele tulnud, nagu Phantom Hourglass ja niisugused asjad, et Kui juba isegi võtta näiteks seda, et Minish Cap on ka nagu mõlemad on Game Boy Advance peal olemas tegelikult, nii Link to the Past kui Minish Cap, siis Minish Cap on ikka mitmed sammud edasi läinud. Ma ei räägi ikkagi graafiliselt, vaid ma räägin nagu üleüldse nagu selle, et kuidas need nii-öelda Zeldale iseloomulikud need dungeonid nii-öelda siis üles ehitatud on ja nii edasi. Mm-hmm. Aga väga palju elemente on näha nagu, et on kandunud nendest sellest vanast mängust nagu uutematesse mängudesse, et mingid kollid on ikka samad ja noh, seal oli ka sul hookshot ja boomerang ja niisugused asjad, et noh, ta on Zelda, aga noh, nendest minu arust üks kõige halvemaid. Kui me nüüd Zelda 1 ja Zelda 2 üldse ei võta, siis ma ütleks, et ta on kõige halvem Zelda, mis ma siia maini mänginud olen. Kas sa Game Boy Colori peal seda Oracle of Seasons vist oli see? Jaa, Seasons ja Ages, kaks tükki on. Just, et kas sa neid olete mänginud? Kus juures ei ole kunagi mänginud, tahaksin, kui keegi kuulajatest omab, võite müüa mulle, koos karbiga ostaksin ära. Mul on ainult kassett olemas ja manual. Aga ma olen kuulnud niimoodi, et kui sa mängid Oracle of Agesi läbi, siis sa saad mingi koodi. Ja siis kui sa nüüd Oracle of Seasonsit mängid ala, siis sa sisestad selle koodi ja siis tegelikult sa pead mõlemad mängud läbi mängima, et need nagu õiget lõppu saada nii-öelda. Aga seda ma ei tea, sest mul endal kunagi, kui ma selle Game Boy Colori ossin, siis ma sain selle kaasa. Jah, ta on hetkel mul nagu pooleli jäänud, aga mõtleks ausalt, et mulle ta nagu esimese siukse 4-5 tunni, või mitte 4-5, esimese kuskil 2,5 tunni jooksul jättis väga hea mulje. Ma tean, et ta on ikkagi nagu vanem kui see Link to the Past, ütleme niimoodi. Mm-hmm. Ütleme, Link to the Past jätis väga hea mulje, aga noh, lihtsalt teised on kõik paremad olnud. Mm-hmm. Okay. Ja ma olen nagu proovinud seda millegi pärast mingi kümneid kordi alustada ja siis jõuad sealt nii-öelda lossist välja ja siis kõik enam ei viitsi mängida pärast seda. Millegi pärast, iga kord samas kohas. Ja see kord ma siis mõtlesin, et no nii, ma võtan kokku ja mängin ära lihtsalt põhimõtte pärast. Mm-hmm. See on tehtud. Aga, jah, et enam ei pea kunagi mängima. Ja vähemalt on linnuke kirjas ja saad eluga edasi minna. Jah. No, aga, miks mitte? Aga kuidas sulle Shin Megami Tensei 3 meeldib? Shin... Kus see õige hääldamine on? Shin Megami. Megami? Megami. Ma ei teagi. Ma ütleks, et see on väga huvitav. Ma ei ole varem nagu kokku puutunud mitte ühegi Shin Megami Tenseiga. Ma olen alla laadinud endale ja ostnud Steamis Persona 4 Goldeni. Mm-hmm. Mul on PlayStation 5 peal olemas Persona 5, et kes ei tea, siis. Need on jah. Et need on oma vahel nagu põhimõtteliselt sama seeria nii-öelda. Ja Persona 5 ma olen mänginud kuskil tund aega, aga ta ei hakkanud kruvima mul. Ja siis kuulutati, et tuleb Persona 5 mingi Royal on ju versioon või mis iganes on ju. Siis ma mõtlesin, et mis mõttega ma seda tavalist edasi mängin, et siis hakkan seda Royalit uuesti mängima, et siis seda ekstra contentit näha, et see ei pooleli sellepärast. Ja igastas Shin Megami Tensei võtsin ette, nüüd ma olen mingi 3 tundi umbes mänginud seda
ja mulle meeldib väga, ta nagu, kui muidu on nagu võtad mängu kätte ja need esimesed tunnid seal JRPGs on nagu suhteliselt aeglaselt venivad, on ju. Siis see mäng suutis nagu kuidagi see oma intrigeeriva nagu see looga ikkagi niimoodi teha, et kui mul see Nintendo Switch nagu käes ei ole, siis ma ootan, millal saab tööpäev läbi või mis iganes, et tahaks nagu teada, mis nüüd siis edasi saab, et nagu, et lihtsalt lugu on huvitav. Üldjuhul mulle meeldib JRPG, mulle meeldib lihtsalt combat süsteem on hästi tähtis ja mulle meeldibki näiteks niisama combatis kakelda, noh, et lugu alati ei ole kõige tähtsam, et Dragon Questis lugu on tore, aga kuidagi see playability on hea. Mm-hmm. Siin mängus on teistmoodi, mul on täiesti suva sellest playabilityst, ma tahaks seda lugu näha nagu ja kuulda, on ju. No, et, selle seeria puhul üldiselt ongi jah see, et... Noh, ma arvan, et ilmselt mõni suurem fänn vaidleks vastu, aga minu puhul on ka nagu pigem see, et see lugu on siuke huvitavam kui see kombatisüsteem või see, et sellest on nagu tõesti kamakaks. Et noh, mul oli endal, ma olen teda veidi mänginud mingi, noh see, mis ma ütlesin sinna haiglasse jõudsin, ma ei tea palju see umbes on mingi tulik. See on põhimõtteliselt haiglas läheb huvitavaks alles. Uh-huh. Et sa peadki selle nüüd 10 minutit oleksid veel mänginud, siis sa ei oleks tahtnud switchi ära panna käest vast. Okei. Okay. Et noh, nii palju ma nägin seal, et mingi teine tüüp kuskil vastas koridoris liikus ringi ja ma mõtlesin, et okei, okay, what the fuck, eks? Aga siis noh, ajanappuse tõttu lihtsalt jäi ta hetkel pooleli, aga ma kindlasti plaanin ta läbi mängida, sest... ütleme niimoodi, et Digital Devil Saga, mida ma kunagi Blaze 2 peal mängisin, et see oli nagu fucking hea, et ma väga ootan, et see kolmas osa läks kas sama hea või parem. Mm-hmm. Aga see... Hea, see siuke nagu, ma ei tea, kuidagi siuke nagu veits futuristlik see temaatika selle mängu puhul nagu pakub huvi või siuke küberpungilik või ma ei tea, jaapanlaste nägemus küberpungist. Ma hetkel ei oska nagu kaas rääkida selle koha pealt. Ma pigem ütleks, et mängi natuke veel ja siis on nagu... Ma ütleks niimoodi, et see on nagu hea anime, mida ma vaatan, nagu mängin. Mängin head animed, ütleme niimoodi praegu hetke momentil. Ja mis veel, ma ei tea, kui palju sa sellest Shin Megami 3-st tead, aga... See on põhimõtteliselt nagu hea Pokemon ka. Tegelikult. Issam, ma üldse ei mäleta, minu meest oli vist isegi Digital Devil Saagas see, et sa pidid neid nii-öelda koille püüdma seal või noh, sa said teha seda, ma ei tea, kas pidid, aga minu meest sai teha, et midagi ähmaselt mäletan. Pinnis on niimoodi, et sul on nagu need teemonid seal ja sa saad nagu nende teemonitega kakluse ajal saad suhelda. Et räägid nendega ja siis vahest nad ei taha sinuga rääkida, vahest nad on nagu, wow, mis toimub, viskab mulle raha, ma tulen sulle meeskondale. Yeah. Ja et saad nagu osta ja nagu parti koosnebki nendest teemonitest, keda sa nagu sinna endale saad nii-öelda värvata. Nagu ma aru saan, sa saad kõiki teemonide värvata, vahet ei ole, absoluutselt kõiki. Ja mida ma nüüd avastasin just mängimise käigus on see, et sa saad nagu... kaks teemonit oma vahel fusida, et teha nagu uus teemon, et nagu statsid ühinevad, et mul oli mingi jääkoll ja tulekoll ja ma panin nad kokku ja nüüd mul on jäätulekoll, et mõlemad movesetid ja seal on ka nagu see special effectiveness nagu Pokemonis vaata, et mingid rünnakud on effektiivid, mõned mitte, et jah, päris huvitav. Okei, okay. No siis ma kindlasti võtan selle järgmisena ette ja et jätan Mass Effect 2 poolel ja lähen sellega edasi. Kõrvalt, praegu müüsid üli eesti maha. Digital Devil Saagat ma ise ei ole mänginud, aga mul on ta Nintendo DS-i peal vist peaks olemas olema. Mul on millegi pärast keegi... Ma ei tea, kas oli. Ma ei oska selles osas vaielda. Ma tean seda, et PS2 peal igastas 1 ja 2 oli, et kas ta kuski mujal veel oli, seda ma ei... Ei tea. Keegi müüs mingit komplekti ja siis ma ostsin mingi, mul on mingi nagu Shin Megami seerias mingi 3DS-i mängu, 3 või 4. Mm-hmm. Äkki üks oli mingi Devil Survivor või midagi ka, mingid imelikud asjad. Mm-hmm. Anyway, God of War on mäng, mida ma nüüd
lõpuks olen jõudnud natukene näpu otsaga puudutada. Millal see välja tuli? 2018 ja see on level ühe aasta mäng aastal 2018. Et ainult 3 aastat läks aega, et leida see mäng. Kuigi ma ostsin endale Collector's Editioni sellest tükka aega tagasi, siis see mäng on lihtsalt mul seisnud. Ma mõtlesin, et okei, okay, noh, hype oli temast, et vaatame üle, et mis selle mänguga toimub. Ma ütleks niimoodi, et kombat või siis kaklussüsteem on väga keeruline. Nagu jätta meelde kõik need kombod, mis sul on võimalik teha. Et hoiad nüüd left bumperit all, vajutad seda ja siis juhtub see on ju mingi, no, et jätta need kõik asjad meelde. Need on nii palju. Aga muidu on täitsa tore, jah. Tatoveeritud mehega ringi joosta. Ma üritan muidugi kõik enam-vähem 100% teha nii palju kui on nagu võimalus, aga ma ei vaata mingit kaide muidugi. Vana hea see klassikaline müt, et seal kordi levelis ringi ja mõtled, et kurat, kas ma käisin siin nuka taga või mitte. nii palju kui on aega olnud, olen seda toksinud vahepeal ja. Aga kodus väga ei ole teleka taga, nii et Nintendo Switch on ikka nagu alati kuskil peab olema läheduses, et muidu kus elad, nagu metslane. Mis elu see on? Jah. Oi, blin, see on hea. No selgid pildid, vist võib joone alla tõmata mängid. Ai, oot, ma jätsin vahele selle väga olulise update'i Resident Evil'i maailmast. Oi jah, Resident Evil 6 tegin lõpuks selle Chris Redfieldi loo osa läbi ja esimest korda ma pidin tõdema seda, et fuck halb AI selles mängus on lihtsalt nagu täiesti kohutav. Lõpubossi juures lihtsalt, sul on kaaslane, kes peaks sind abistama ja ta lihtsalt ei tee seda. Lihtsalt nagu tuiab ring ja vahib ja siis ütleb not now, ma olen nagu when? ma arvan, et su viga oligi selles, et sa eeldasid teos, et AI on hea sellepärast, et see on ikkagi üles ehitatud eelkõige sellele, et sa mängid seda koos kellegi päris inimesega. Ei, selles suhtes, et ma nagu ei eeldanud, et seal nagu super hea on, aga nagu elementaarselt see, et palun tulista bossi, võiks nagu toimida. Või ole nagu Human Shieldiks või mis iga. Sa tahtsid lihtsalt, et AI carryks sind, jah? Ah, ei, seda mitte. Kuigi tegelikult seal Krisi missioonis lõpp on küll selline, kus väga palju sõltub sellest sinu kaaslasest, sest kaaslane peab nagu põhi damage'it tegema bossile. Ja kui ta ei tee, ja ühesõnaga, kui sa kunagi siin, ma ei hakka sulle ütlema, sest sa mängi ka see läbi, siis saad teada miks. Aga ühesõnaga, jah, see kord oli see, et mängu reload aitas, et sai lõpuks pärast 15 korda sai boss ära tehtud. Issand. Jah. Aga ütleme niimoodi, et tegelikult ma sain aru, kuidas mulle meeldib Resident Evil 6 mängida. Eks siis ongi, kuna seal on 4 nii-öelda story liini või noh, seda nii-öelda tegelast, kelle vahel sa saad seda lugu mängida, et siis niimoodi jupiti mängida ja kindlasti ei ole see mäng, mida pärast Resident Evil Village'it mängida kohe otsa. Aga ütleme niimoodi, et nüüd kui väike paus on sees olnud, et toimis palju paremini ja oli palju lõbusam kui nii lõpuni. Aga Village on hea või? Village on väga hea. Väga hea. Ja. Et isegi Sten tegi lõpuks ometi vist enda esimese Resident Evil'i mängu elus läbi. Mul on 7 pooleli veel. 7 on ka väga hea. Mulle 7 ka väga meeldis. Aga, ja siis läksin veits nostalgia radadele ka. Hakkasin Doom 2 uuesti mängima. Okei. Okay. Mis on... Vitsil või? Hetkel arvutil. Aga Switchil ma tahaks ka ta mingi hetke läbi teha uuesti. Et... Jätkuvalt, mis ta nüüd on, no, 94 tuli see mäng välja, et no ikka siuke
olgugi, et see graafika ei ole midagi erilist, aga mänguna ta töötab siiani väga hästi. Mul on nagu mingi PTSD natukene selle Doomi. Nagu ma mäletan noores peast, et see oli väga õudne nagu. Ja ma vaatan praegu neid Doom 2 pilte, siis mul on nagu, oh my fucking god, mul on PTSD nende kollide üle. Oh my god, ma mäletan küll. Ja mul on suhteliselt sarnane mälestus. Ei, selles suhtes, et kui ma mõtlen, siis loomulikult väiksena tundus see üli hirmus, kui sul need kuradi ogalised kollid tuld loopisid seal ja mingid pimedad levelid või, kus pidid nurga taga lülitist tuled põlema panema, et noh, mängu, või noh, levelite disain ja see on super hea, et lihtsalt võibolla, et ainukene miinus ongi see, et tal nagu ei ole seda siis korruse süsteemi või seda, et sul ongi kõik nagu kogu kaart on nii-öelda suhteliselt ühe tasandiline, et sul ei ole seal, et lähed niimoodi vahepeal kõrgemale või siis alla poole. Aga muidu on jah, ikka jätkuvalt on tuus mäng. Ja Doom 64 mängisin ka vahepeal. Kuna ma sain limited runi selle füüsilise koope kätte, siis ma mõtlesin, kuidas ma seda ei mängi siis. Oota, aga seal oli see cartridge on ju, see cartridge on metallist või? Ülene metallist või? Ja, kuidas? Ja. Aga see nagu, ma selle N64 sisse panen, kas see töötab ka või? Ei, seal sees ei ole mitte midagi. Sees ei ole midagi. Ei, selles suhtes, et kui seal sees midagi oleks ja selle Nintendo 64 topiksid, siis sa jääksid enda konsoolist ilma lihtsalt. Ma mõtlen vaata, et tehakse küll ju mingi fan edition, jaa, ei, loomulikult. N64 mänge ja asju, et... Ei, ma ütlen, et selles suhtes ma algul nagu ise veits lootsin ka, et kui ma selle Limited Runi versiooni ostsin, et äkki see on kasutatav kassett, aga kahjuks ei ole, aga ütleme niimoodi, et riiuli ehtena ta toimib ka väga kenasti. Kuigi nad oleks võinud anda kaasa mingi standi, kuhu sa selle peale saad panna, sest hetkel on ta lihtsalt see, et ta ongi nagu Nintendo 64 kassett, aga nagu kui sa selle riiulisse paned, siis ta võibolla ei toimi nii hästi, kui tal oleks on mingi äge ja see siuke alus ka kaasas. Nad pänkisid selle peale, et kasseit seisab nii kui nii püsti, enne, kus see ei pea muretsema selle pärast, et tolm sisse läks. Jah, plus see, et kui ta peaks riiulist alla pootsatama, siis mitte ei lähe see kasseit katki, vaid sinu põrand läheb katki. Uus laminaat. Jaa, ei, ma ütlen ausalt, see kasseit on nagu reaalselt on üli raske. Kui sitad su põrandad on? Aga nagu otstarvet tal ei ole mitte midagi, lahti ei käi mitte ei, midagi. Ei, ta mitte ongi lihtsalt ilu asi. Aga efektiivne ilu asi. Nois. Jep. Aiks, tõmbame nüüd joone alla. Järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on meil kenast olemas selline nupuke nagu Join. Sellele vajutad, saate toetada meid ja siis ka ligipääsu mustale saatele. Panime sellele täiesti enda nime. See on siis podcastist välja jäänud seksioonid. Viimane episood oli see, kus me rääksime Ragnari uksest. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Vihkel, Heiki ja Jutluste ja X. Aitäh teile. Aitäh. Ja alati muidugi ka aitäh ka Henrile, kes meie sisukordi vorbib. Ei, tublist edasi. Level1.ee on jätkuvalt meie kodulehekülg. Seal on asju kindlasti leida. Lihtsalt, ma läksin lihtsalt kuulipärast vaatama siis, et milline see Ragnari uks on, aga mis asja ta sellega teinud on? Ei tea. See on laiguline. Laiguline on, jah. Aga jah, kui sa tahad teada, mida ta teinud on, siis see on maksumüüridega. youtube.com/level1.ee, sealt võite leida iganädalaselt muidugi podcaste ja viimane video, mis sinna jõudis, oli New Pokemon Snap, kus me Andriga käisime Pokemonidest pilte tegemas. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, 11. juuni on see päev, kui meieni jõuab Guilty Gear Strive, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Wave Breaks Steam ja Switchi peale. Darius Burst, Another Chronicle EX+,
väga hea nimi, PlayStation 4 Switchi peale ning Ratchet & Clank Rift Apart PlayStation 5 peale 11. juunil ja siis 17. juunil PC peale selline võrratu mäng nagu Red Solstice 2 Survivors. Väga mahe. Aga uudised, kas te tahate teha ühisreageerimist saate ajal Battlefieldi uue treiler peale? Jaa. Kas sa paned enda arvutis käima või kuidas me... Kuidas me play samal ajal kõik? Sest kui mina selle käima panen, siis see jookseb kogu video heli jookseb salvestus. Sul oleks vist teha kõige safe mõtte telefonist lahti see. Jah. Muidugi mul on telefon kuhugi ära pandud, nii et... No siis sa pead lihtsalt riskima selle peale, oota ja otsin selle... See nägu lihtsalt, et sa vaatad... Ooo, nii äge! Oi! Kas tõesti selline video? Kuidas? Oota, tegelikult ma võtan telefoni, ma näen, kus ta on. Tavai. See on 5 minutit pikk. On tõesti jah. Paneme selle ilusti siis ka saates mainitud rubriigi jälle, sest seda me kasutame suhteliselt harva. Aga siis kõik teavad, millist linki me täpselt kasutasime. Siis alla ne pea otsime ka. See on Discordis ka olemas. Jah. Vahepeal ma saan teile pakkuda ka siukest reactionit, et ma küsin kõigepealt, et palju teil toas temperatuur on? Kõikskümendist. Mul on, ma ei tea kui palju, aga ma ütlen ära, et siin on väga mõnus ja jahe. Selle peale ma ütlen, kurit sita kõitsid, mul on 26,6 kraadi taas. Mul on praegu on nagu veab, mul on betoonis põrandad, siin need ei küta vaata. Mul on jah see probleem, et puidust maja on ja terve päev kütab päike lihtsalt seda seina ja lihtsalt jää vait video, ma ei taha, et sa röögiks mul siin. Aga kas me vaatame koos siis või, sest mul juba nagu 30 sekundit on ta käinud. Ei no, pane nüüd algus, siis loeme kolmeni ja paneme käima vaata. Okei. Tee kaunta on siis sa, telefoni mees. 1, 2 ja 3. Kas see... Läks. Me oleme kõik samal pulgal põhimõtteliselt tõesti. Fantastiline graafika. Tõestamaks, et ma vaatan. Jah, sa oled veits edasi kui... Sa oled ees meil kuidagi, jah? Jah. Mul helikopter lendas õhku, just nüüd hüppasid alla alles. Ja mul hüppasid nüüd alla. Eks see väga hea siis? Kas selle saate pealkirjaks on süngist väljas? Oo, see oleks päris hea. Kuidas Battlefield ma ütleks ausalt, et see asi meenutab veidi, kunagi oli ju siuke Battlefield mingi üli ammu koer robot koer kas ei on mingi 2000 mingi 40 või mingi siuke 1940 oli ei, aga mingi futupaska oli ka, ma mäletan oli küll jah ja sa varsti saad teada, et tõepoolest, see nii sarnane on. Kõige see näeb välja nagu iga Call of Duty viimase paari aasta jooksul on olnud. Aga mida nad sõdivad, mind huvitab? Kas nad näidavad teist meeskonda ka, kes sõdivad? Tüli on majas. Nii kurb. Peategelane ei tulistagi, ta niisama jookseb ringi. Ma arvan, et ta saab kuuli varsti. Almost. Põhimõtteliselt peaga, jah. Okei. Õhkralt mats oli ekraani peal. Okei. Võite, kas need... Fast and Furious! Veits on küll selline vibe juba. Äkki see on mingi tie-in. Oh my god, kosmosesse minek! Oh my god. Kui üks level on kosmos, siis ma ei tea, mis ma teen. Jah. Sõdivad tulnukatega äkki. See oleks uudne. See oleks väga
Foreshadowing praegu. Oi, blin. Näed, neon tuled muidugi. Ma ei ole näinud veel midagi. Ei ole näinud veel midagi, mis oleks nagu originaalne väga. Ma ei ole erutunud. Kui te näete seda minu nägu, et kui üllatunud või nagu vaimustus ma sellest trailerist hetkel olen, siis jah. See on see moment, kus tuleb vabandada Tiidu ees, kes kuulub ainult audioversiooni SoundCloudist. Et ta ei näe su nägu. Jah, aga ma võin Tiidu... Tee mingid hääli, vaata. Issand, nii huvitav. Oi, mees kukub taevast alla. Oh, ta võtsis lennukis kinni. Mis sa spoilid? Ma ei olnud nii kaugel. Come on. Mine mujale, nad panid nagu selle momenti, selle kõrdi... Noh, nagu need kõrdi trickshoti momente, vaata kunagi Battlefield 3 sinnes. Nad panid selle trailerisse, nagu what the fuck. Okei. Ma ei tea, see veits meenutab mulle oma ülesehituselt ka Battlefield 5 seda nii-öelda üli tuusa videot ja siis pärast selgus, et mäng tegelikult ei olnud üldse nii tuus. Jah. Mhm. Aga siuke väga Call of Duty vibe on, ma ütleks. Näe, on... Ta veid selline Battlefield 4 meets Black Ops 2, 3 ja 4. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja tõenäoliselt Advanced Warfare ka. Ja mis iganes neil veel tulevikus oli. Mis see oli see, kus see kuradi Game of Thronesi tüüp oli? Infinity Warfare või? Infinite Warfare. Kes see Game of Thronesist? See kredi, Jon Snow. Ja Conor McGregor oli ka üks tema käsilatsest. Jah, väga võimalik. Ma ei tea, see on nii lamp, lihtsalt ma vaatan seda tormi ja siin on mingi hull epic muusika, aga... Kui ma räägin nüüd Battlefieldist, kas ma mäetan õigesti, kus oli Seven Nation Army laul, oli Battlefield ühel veel? Battlefield 1 trailer. Olla? Ühel oli küll jõhkralt hea laul. Battlefield 1 official reveal trailer, see on minuut 20. Ma mäletan, ma olen seda mingi 100 korda vaadanud, see on räigelt hästi tehtud ja see on nagu räigelt hea laul, aga kõik on nii epikult tehtud. Ma praegu vaatan seda, mul on külma värinad. See on hea trailer. Ei, ma ütlen, et Battlefield 5 oli ka tegelikult väga, väga tuus trailer, mis ütleme niimoodi, et ma see on üks nendest mängudest, kus ma saan öelda, et ma läksin täiesti reklaami ofriks ja kohe selle peale eeltellisin selle ja siis kui mäng välja tuli, siis ma ei nagu what the fuck is this. Kurb. Jah. Aga ma ei tea, Sten, kuidas sul? Keda sa mõtled? Sind. Ma ju ei tea, kuhu sa vaatad ja keda sa kõnetud. 13. juunil näeme esimest korda nii-öelda gameplayd, kuigi seda võib aimata, milline see on. Siis natukene detaile, Battlefield 2042 on see ametlik nimi. Tagasi tuleku teevad sellised mängulad nagu Conquest ja Breakthrough. PC, PlayStation 5 ja Series konsoolide peal, Xbox Series konsoolidel on korraga kaardil 128 mängijat. 128 mängijat ja PlayStation 4 ja Xbox One peal 64. Seitse massiivset kaarti, Dynamic Events and Storms, ehk siis juhtub asju kaardi peal ja siis 22. oktoobril ilmub. Sellel on ainult multiplayer, sellel ei ole mingit storyt. Huvitav, miks nad ahead of E3 sellel nagu releasesid selle? Nad näitud E3-il seda gameplayt. See tõenäoliselt kõnetab rohkem inimesi. Lihtsalt nad kütavad juba rahvamassid soojaks, et vaadake, mis meil on tulemas. Ja PS4 ja Xbox One peal on kaardid X-emad. Maksab rohkem uue konsooli peal kui vanemal. Okei, no jah, tööd on ka rohkem.
Ma ei tea. Ja ma ütlen, et selles suhtes nägi järjekordne foto shooter välja, et Ma paeks Warzone lihtsalt käima, aga Apex Legends võibolla. Väga hea, nagu meil need uued mängud ei suuda üllatada, et inimestel on need lemmikud tekkinud ja kuna neid nii uuendatakse kogu aeg, siis ei viitsi ümber õppida väga. Et see peab olema midagi väga sellist enneolematut ja mingit intrigeerivat asja. Ei tea nagu. Eks näis, mis saab. Mis seda siit öelda veel? Et 13 juuri on kohe ukse taga nii kui nii, et eks siis näeb. Ja, või noh, üldse E3 on ukse taga, et järgmises saates saame päris pikalt rääkida vist uutest asjadest. Ma eeldan. Loodame, sest minu suured panused on veits Microsofti peal, et äkki nemad suudavad see aasta nagu midagi reaalselt näidata ka. Aga Hakkasid juba vaikselt sinna poole sihtima, rääkides mängudest, mis tulevad nii PlayStation 5 kui PlayStation 4 peale, siis ka Sony on otsustanud, et hei, ärme veel tee liiga palju PS5 eksklusiivi, eriti kui konsooli saadaval pole ja tahaks natuke raha ka teenida ja siis Herman Holst oli vist see, kes kuulutas, et God of War tuleb PlayStation 4 peale, Gran Turismo 7 tuleb tõenäoliselt PlayStation 4 peale, Horizon Forbidden West juba nagu kuulutati PlayStation 4 peale välja, et neid mänge veel jõuab sinna vana konsooli peale veel piisavalt. Põhimängud siiski ju. Noh, aga samas Ratchet & Clank ainult PlayStation 5 peal. Eeldan, et seal saaks mingeid asju koomale tõmmata. Äkki on mõeldud strateegiliselt, et PlayStation 5 mängijatel ei ole nagu väga palju eksklusiive, vaata. Ja PS4 peale võibolla keegi väga ei ostaks seda, vaata. Taktikaliselt äkki releasitud. See on see, et vaata, ongi mäng on üles ehitatudki reaalselt selle pointiga, et ta kasutabki ainult seda kiiret kõvaketast ja asju, et tehniliselt ei ole võimalik tuua. Ja seal need ju, sa saad ju seal kuredi nende dimensiooni lõhede vahel hüpata. Tõmbad ennast ühe nupuvajutusega ekraani teise otsa, et see on tõenäoliselt hea point. Võibolla valmistaks probleeme PS4 peal. Aga siin kohal ma ütlen nauselt öeldes, et see uudis nagu ei ole kuidagi nagu pettumust valmistav, vaid pigem on nagu tore näha, et siiski ei jääta nii-öelda suuremat enamust ilma mängudeta. Ta on nagu veits nii ja naa selles mõttes, et jah, et tore need nagu see, et sul on palju variante, see on nagu tõesti tore on ju, aga teisest küljest on see, et automaatselt tekib hirm, et siis nagu sa ei saa üldse sellest tootest kunagi nii-öelda parimat versiooni. Kui sa oleks God of War ainult PlayStation 5 peale teinud on ja siis sul oleks võibolla, ma ei tea, mingi siuke mind-blowing experience, et see näeb visuaalselt jõhkralt ilus välja ja seal on nagu kõik kellad ja viled küljes, aga siis, et kuna sa teed seda ühtlasega PS4 peale, siis see tõmbab kogu seda projekti natukene koomale, vaata, et sul on nagu mingid teatud piirid, mida sa ei saa ületada, sest nagu vanem generatsioon hoiab siin tagasi. Seal ongi nagu see nii-öelda isike selline kahtlus võssike südames alati. Samas ilmselt võib lohutada selle mõttega, et kindlasti God of War ja see Gran Turismo 7 ei ole viimased need, mis nii-öelda ilmavad, et raudselt tuleb PS5 peale veel mingi uuem God of War ja veel mingi uuem Gran Turismo. No eks näis, jah. Teevad need kuridi Gran Turismosid jõle kaua tegelikult piiamaani või mitte nagu samas on ju nad väga, väga detailsed mängud ka, et kas PS4 peal oli lõpuks sport. Mitu sport oli või ainult üks või aga seda tehti ka päris kaua
ja nad, ma räägin, et nad tavaliselt teevad konsooli põlgkonna peale vist ainult ühe mängu. Enam vähem. PS3 vist oli 5 ja 6. No tegelikult... Jah, PS3 oli 5 ja 6. Jah, nad susasid ju lõpus välja, nagu siis, kui PS4 vist oli väljas või? Just oli vist kas müüki tulnud või oli nagu see välja kuulutatud, et kohe tulemas, aga seal selles nagu PS3 ja PS4 see vahemikus ta tuli. Ma korraks, kui te mainisite seda, et kuidagi mul lõi pähe, et konsooli elu iga või mis iganes, et konsooli elu ja jooksul teevad ühe mängu ja nüüd siis ma hakkasin mõtlema, et Switch on nagu enda ea nagu poole peal, aga ma lihtsalt olen mõelnud vahepeal, et huvitav, mis on järgmine asi või nagu, et ma ei taha, et nad muudaksid midagi nagu ütleme, et okei, see Pro versioon kunagi on, aga milline see Nintendo võiks siis 10 aasta pärast olla, et See on hea küsimus. See on väga hea küsimus, ja, sest Nintendo puhul nagu sa tegelikult ei oska isegi mitte ette aimata, sest need on nagu siuksed tüübid, kes kogu aeg teevad midagi täiesti teistmoodi. Et noh, kui Xboxi ja PS5 puhul või noh, Sony puhul ja Microsofti puhul sa nagu suhteliselt nagu aimad ette, mis see nagu järgmiseks tuleb, siis jah, Nintendo puhul on see täiesti siuke, et tulevadki jälle mingi arulageda ideed ka letti. Aga samas, Switchi puhul ongi nagu nii tuus on see, et see riistvara ei ole üldse hea, aga nagu fucking hell, kui hästi nad sinna mänge toond. Seda küll. Tulles tagasi nüüd selle PlayStationi loo juurde, siis ühtlasi kinnitati ka seda, mida me oleme siin saates juba varem korduvalt öelnud, ehk siis God of War Ragnarök, hetkelise nimega vähemalt, ilmub 2022. aastal. Nüüd see on ametlikult kinnitatud. Ja võibolla juhtub see, et Horizon Forbidden West ei jõua praegu valmis. No kui nad PS4 varianti peavad ka tegema, siis ja ilmselt selle taha jääb asju. Ei tea, jah. Oltsa kurangi kevadel, eelmisel kevadel Jim Ryan ütles, et usub generatsioonidesse ja siis nagu seda nii-öelda sõnakõlks hakati uuesti igal pool nii-öelda jagama ja ironiseeriti selle üle, et see ei vana nüüd väga hästi. Aga siis muidugi osad inimesed käisid ka välja alternatiivseid versioone, et mida see võis tähendada ja siis üheks väga heaks seletuseks on see, et miks sa peaksid ostma mängu PS5-le ja miks sa peaksid ostma PS5-e on see, et sa saad ära kasutada just neid riistvara boonuseid, need kiired laadimisajad ja DualSense'i need trikid ja nipid ja see tegelikult neid lisaväärtused on küll ja veel. Eks siis täpselt sama point, miks sa ostad ka Series X-i hetkel on see, et sa kasutad seda riistvara boonust ära. Tunnen, et nagu Series X-i puhul ei ole see võit niivõrd suur kui PS5 puhul võiks olla. Ma olen nagu mõelnud, mida no just nagu need, kõik need DualSense värgid ja nagu need SSD värgid ka. Et see on nagu need, kui sul need laadimisajad kas või need on ju praegu osade mängude puhul ikkagi PS5 poole kaldu. No vanadest mängudest on selles suhtes, et vanad mängud ikkagi on saanud boosti mõlema konsooli peal laadimisaegade poolest. Ja seal on ka ju see, et PS5 on kiirem SSD sees. Ja seda mõtlengi. Ongi see, mille peal ta nagu laseb liugu. Aga lihtsalt, et mõtlesin hiljuti, et jõhkralt äge oleks mängida näiteks Resident Evil Village, sellepärast, et seal on nagu see DualSense tugi ka vaata juures. Eks siis nagu sellega ta kind of nagu selle peale nagu pänkitaksegi vist. No jah, vaata samas ma ütlen, et kui sa ei ole saanud nagu seda DualSense'i asja proovida, siis ma arvan, et sa elad nii-öelda teadmatuses ja pigem on lihtsam nagu niimoodi edasi elata. Jah, seda. Mina ei ole käes hoidnud PS5 pulti, nii et ma ei tea, millest te räägite.
No, ma olen kuulnud, aga puldina nagu kuju mõttes ja see on väga mugav, aga ega ma kõiki muid fiatuure ei ole ka seal proovida. Tegema teile mingi demo päeva lihtsalt. Ja, aga ma ütlen aus, et mul on nagu kuidagi, noh, isegi ma tunnen, et kohati nagu selle uue Xboxiga, et mul on nagu kuidagi nii pohvi sellest nendest uutest asjadest, et ma tahan lihtsalt neid mänge mängida, mis mulle meeldivad ja kui nad reaalselt mul vahet ei ole, kas siis PS5 või Xboxi peal nagu jooksed parema kaadrisagedusega, siis nagu why the fuck not. Millest mul on pohvi või? Jah. Videomängudest. Valorantist. Valorantist ka, aga nagu üleüldiselt videomängudest. Yeah. Ma olen nagu mingi viimaste nädalate, noh, kui see Ratchet ja Far Cry välja jätta Far Cryst, ma veits nagu sundisin läbi ennast ka, aga kui need nagu välja jätta, siis ma olen mõtlen, et mängiks midagi, siis mõtlen, ah pohku, ma ei viitsi nagu. Ei sama. Ma olen avastanud, ma soovitan teile, Audible app, paed lükka kõrva, kuulad audiobook ja lihtsalt chillid, väga mõnus. Nagu ma ka mängida ei viitsi mitte midagi põhimõtteliselt, vahest arva, aga kõrva klapid, kõrva, audiobook ja ma ei tea, võtta päikest või istu pingi peal. Ma arvan, et see on ka see, et esiteks on nüüdseks noh, põhimõtteliselt suvi kätte jõudnud. Teiseks on see, et me saame jälle lõpuks enda sõpru tuttavaid ka päris elus näha. ja perekonda, et ma arvan, et see on hetkel nagu lihtsalt see, et sa oled väsinud terve fucking peagu poolteist aastat kuskil pimedas toas teleri taga videomängude mängimisest. Ja ei. Selle audiobookide kuulamisega on see case, et pigem lõeks mangasid praegu. Ja neid on raske audisse panna. Seda. Aga jah, Allan hakkas ütlema, et Valorantist on ka pohu ja veits on tõesti, me oleme rääkinud sellest siin saates ka, et kes see mängib seda, aga tuleb välja, hästi paljud inimesed mängivad seda, sellepärast, et Riot Games, et neil on mingi 14 miljonit kasutajat. I'm sorry, what? Ma ei ole elu sees seda käima pand, ma ei ole elu sees alla, ma ei tea, mis asi on. See on mingi shooter. League of Legends shooter põhimõtteliselt. Jah. Aga jah. Ja see, ma sain aru, et see on igakuine nagu number. Et nii palju inimesi mängivad seda. Mul on täpselt sama case, ma ükskord laadisin vist selle alla ja siis ta küsis, et aga mis su kredi Riot'i kasutaja on ja siis ma ei mäletan parooli ja siis mõtlesin, okei, ma ei viitsi tegeleda rohkem sellega. Kas see peab eraldi peale Riot'i kasutaja olema? Kuule, tänapäeval on igal asjal kasutaja, sa ei saa ju kuidagi peab sisse logima. Sa tahad hakata, sa tuled nagu mingi suvaline vend tänavalt ja alutab suvalisse mai sisse põhimõtteliselt praegu sellise loogika järgi. Ei, sa kasutad enda kas Steam'i kontot, Xbox Live kontot või PlayStation Network'i kontot. Mm-hmm. Aga see mäng ei ole üheski nendes kohtades. No, ma saaks aru veel. Ei. Riotil on enda launcher, kus on League of Legends, päriselt, Valorant. Mingi ja. Team Force Tactics, mingid oma mängud on seal peal launcheris. Vaadake nii palju ma siis videomängudest teangi. Ma ei tea isegi, mis asjad on Riot Games mängud. Mis see Riot Games on? Aga kui sa ei tea Riot Gamesi mänge, siis tõenäoliselt tead sa seda, mida CD Projekt Red on teinud. Ja mida mitte teinud. Näiteks tegid nad sellise imelise mängu nagu Cyberpunk 2077, mis möödunud aasta detsembris ilmudes oli oi kui katki. Siis nüüd selgus, et arendajad ise tegid ka selliseid humoorikaid videoid, mis demonstreerisid, kui katki see mäng on. Ja kuskil vahepeal siin eelmisel nädalal ju tuli see pilt ka sellest, et kuidas see, mis seal oli see mängi, selle mängu nagu see nii-öelda patchide asi ka, et kui palju ta nagu paremaks teinud. See läks vist nagu veelgi segasemaks, et nagu need tasuta DLC-id, mida nad pidid tegema ja need kuredi uue konsooli versioonid, et need, ma sain aru, et need lükkusid edasi veel. Ja.
sest sellel pildilt nagu päris 100% ei olnud muidugi aru saada, aga tundus, et kõik asi lihtsalt lükkus edasi ja nad panid sinna rohkem neid linnukesi selleks, et mingid patcha välja lasta ja parandusi. Ma üldse imestaks, kui varsti on nagu see efekt, et tüübid lendavad selle Next Gen Witcher 3 update'iga välja, siis küsitakse, et aga mis Cyberpunkis sai? Ah, siin on Witcher 3 Next Gen. Ja mis Cyberpunk? on ainult Geralt ja mitte midagi muud. Just, et... Ma ei tea, noh, kurat, lõpetage see Cyberpunk ära lihtsalt, pange see mäng kinni ja kõik. Pull the plug, ühtlasi peaaegu pool aastat on möödunud sellest, kui Sony Cyberpunki PC-nist maa võttis. Fuck on, jah. That's fucking wild. Mõtle, kui palju neil tulu jääb saamata. Ja mingid numbrid ju või mingite tulemuste kokkulöömine oli ka iljuti, siis nad nagu tundsid häbelikust, et need numbrid olid nukramad, kui nad lootsid ja tahtsid. Kas isegi mul kuskil ei silma, et nad said jälle mingi uue kohtu keissi kaela ja ma ei tea, nagu sõike korralik prügikasti põleng on see neil? Ei tea. Ma arvan, et ei tuleks üllatusena küll. Kulu tuli. Küll aga tuli üllatusena see, et Capcom kaevati kohtusse, sellepärast, et selgus, et nad kunagi rottisid pilte Resident Evil'i mängude jaoks. See vist kuskilt sellest kunagisest data liigist tuli välja või? Päris täpselt ei panud tähele, aga igates designer Judy A. Juracek avastas, et tema raamatust, fotoraamatust, mis ilmus aastal 96, on võetud päris palju pilte, mis jõudsid erinevatesse Resident Evil mängudesse. Üks nendest piltidest ilutseb kaanel Resident Evil 4 logo sees. See on ju eriti tore. See oli mingi katkises klaasist pildi teinud, siis nagu see klaas pandi sinna 4 sisse, nagu see tekstuur, sa näed seda tekstuur. Siis igalt pool mujal mingit uste peale, akende peale, Resident Evil HD-s on see olemas ja... Ma ei saa aru, kuidas see vend nüüd avastas, mingi 25 aastat hiljem või? Päris mitte nii palju, aga jah, ikka vist mingi suuke tubli 15 aastat äkki või? Pildid olid aastal 96 vist või? Raamat oli see, kus need pildid olid. Okay, no siis on ikkagi 20. No jah, aga kasutati hiljem vahet. Jah. Aga jah, kus nüüd siis avastas? No? Ei tea. Eks kuidagi sattus ette. Ikka juhtub, et avastad asju. Ei raha puudu, vaata. Nüüd oli nagu, et kuret, mul on 12 milli puudu, et otaks asja linnile. Ma ütleks aastat öelda, et 12 milli on natukene liiga jõhker summa, mida nagu välja pumbata. Päris tihti on USAs see asi käib niimoodi, et sa ütled, et ma tahan saada 100 milli, et anna mul raha siia. Need tulevad pakuvad sulle, aga näed võtta 100 asemel 10 ja mine minema. Ja see on nagu okei, ma võtan 10 äkki. Sa oled nagu heakene küll, rääksid pehmeks. Äkki on vähem sama diil, et varsti on, ei ole internetis kippu aga kõpu sellest low case'ist ja vend kõnib mingisuguse summaga ära lihtsalt. Ja siis on paar nädalat hiljem on mis iganes The Guardian ja asjad teevad artiklid, et tüüp kuskil kanaaridel peisitab ja mingi supleb enda raha kuhja sees. Teeb uusi pilte, mida paarikümne aasta pärast jälle avastada kuskilt teistest mängudest. Just, siis paneb $100 sigaarit põlema. Mine see tea, see võib olla igat pidi selline, et
kahtlen, kas keegi just nagu nii väga tahtlikult kasutas, et ennegi sellised case-sealt, kus kunstnikud panevad mingid placeholder asju sinna ja suunustavad, või siis keegi sai nagu valesti asjast aru, et see ongi nagu mingi sellike public domaini kraam ja teks näis. Aga noh, Capcomil juhtub ju, sest Resident Evil Villages on ju, leidus ju ka üks koletis, kelle disain meenutas nagu väga lähedalt ühe Hollandi filmilooja loomingut. Jah. Mis asi? Oli Frankenstein's Army filmist pärinev koletis. Okei. Üks motoriseeritud koletis. Kas ta oli üks ühele või ta oli sarnane? Lihtsalt, kuidas see oli? Just oli väga sarnane, aga nagu mitte 100% kopi, aga siis ma ei tea, mingi 90 võibolla. No ma ütleks, et 95 praegu, ma pilti vaatan. No. Päris sarnane asi ikka, jah. Kuskile sinna kanti, jah. Aga see on ka selline, noh, sõike, et keegi vaatas tõenäoliselt filmi ja siis unustas selle ja siis hakkas selle disaini peale mõtlema, et kui et mul on nagu sõike hea idee. Siis pärast see mäng tuli välja ja siis tuli, aah, siis kui kuulis seda uudis, ma siis, kurat, sead see idee, siis tuligi. Ja. Ja siis see, kes kaebas selle peale, see vaatas ka enne, kui kaebust esitama hakkas, et mul on rahakotis Ante Embliku võrk, surnud kärpsed, mul on raha vaja. Aga see on täiesti võimalik, et see on ka mingi selline kokkusattumuste case. Ma mäletan kunagi, kui ma noor olin, siis mõtlesin, et oh, hästi äge oleks, kui sa teeksid mingi deodorandi reklaami, kus nagu vend esialgu higistab, siis nagu vesi nagu kraanist tuleks lihtsalt purskaks ta kaenla alt välja, siis paneb deodoranti peale, vaata see kinni. Ja siis ma ei tea, mingi paar nädalat või kuu aega hiljem ma nägin sellist reklaami kuskilt. No miks sa ei kaevanud, et see oli sinu ühte? Oleks sa nüüd minna, jah, aga ma ei olnud seda kuskile kirja pannud. Ai, jah. Ei juhtub. Ja juhtub ka see, et terve juunikuu vältel on võimalik tasuta alla laadida ja enda kollektsiooni igaveseks lisada nii PC kui ka Xboxi peal selline Dontnodi seiklusmäng Tell Me Why. Millest me oleme ka rääkinud siin saates korduvalt. Kas vist Ragnarile meeldis see väga ole? Ma ei tea. Mäletan, et ta vist heitis mulle ette, et ma olin sellest rääkides äärmiselt negatiivne, aga samas nagu lõppkokkuvõttes jõudsin järeldusele, et see meeldis mulle. See on päris juhu. Ma ei ole katsunud seda. Panime vist selles aasta viimases podcastis mingi kategoori võitjaks ka. Mäletan õigesti. Aa, vist jah. Mõtlesin, nimi on tuttav. Võimalik, jah. Aga tegelikult on täitsa tore mäng. And that's about it vist. Hetkel ei tohiks vist olla midagi põnevat. Suvi on, mitte midagi ei toimu. No, 3 päeva pärast toimub. No jah, mitte midagi toimu enne E3 ühesõnaga. Jah. Kellegil ei ole nagu põhjust vist, jah. Eriti huuga ma panna asju enne. No vahepeal oli jutt, et me peaksime seda Switchi Prod nägema enne E3. Nintendo tavaliselt on nagu oma asju näidanud kas neljapäev või reede, nii et kui see vastab tõele, siis homme üle homme või siis E3. No. Käisin seal meie Discordis ka välja selle idee, et nad teevad kohe selle, alustavad enda direkti sellega, et siin on pro, räägime mängudest. See on ka võimalus, jah. Ja. Aga nende see showcase on 14. vist, no ja siis oleks umbes, et need, mis on 12 ja 13, need ei saa siis, nagu ei saaks nagu pro mänge näidata või noh. See on ka variant muidugi, jah. Kas praegu saates alustamise hetkel on kõik õhus, kõik on võimalik?
No reaalselt ega peame ka arvestama selle variandiga, et seda prood nagu ei pruugi tulla veel. See on ka variant, jah. See on ka variant. Tuleb hästi meelde see, et esmaspäeval oli see Apple mingi üritus ja seal oli ka, et fännid olid mingi, et jaa, kindlasti kuulutatakse välja mingi uus Apple'i see protsessor ja asjad ja siis tegelikult ei tulnud mitte sitagi, siis kõik inimesed olid ülipettunud ja siis oligi see, et mingi tüüp lihtsalt kuskil lasi kõlaka lahti ja siis kõik lihtsalt, jaa, raudselt tuleb. No, ja teine asi on muidugi see, et Nintendo on selles suhtes läbi aja oskab inimesi pettuma panna, nagu selles suhtes väga osavalt, et kui siin haibiti vahepeal eelmine aasta, et direkt ja siis olid need Nintendo mini direkt, kus olid mingi fucking mitte midagi. No inimesed alati, ma vaatasin Twitteris oli esimene teema, et Nintendo pani selle kuradi announcement, et tulge neljapäeval, meil on see mini direkt, ja see esimesed kuradi vastused seal on, ooo, päriselt Breath of the Wild 2 või? Ja ma ütlen, et sellest hakkabki, noh, täpselt sama on ju ka selle Switch Proga, et Nintendo ju ise ei ole annud otseselt mingit alust arvamaks, et see nagu kohe tuleb. Nagu ma aru sain, et see kõlakas vist nagu tuli kuskilt nagu mingi video game journalistide poolt, kes olid midagi kellegiga rääkinud, Nintendo poole peal kellegiga rääkinud. Ja see tuli, minu meelest tuli kuskilt tehasest, kes nagu neid hakkasid ehitama. Kuskil paperi peal oli see lekkinud, et uus nii-öelda, et Nintendo teeb koostööd, kas oli Philipsi või Samsungi või kellega iganes, et OLED ekraan oli seal nagu siis teha see dokumentides ära mainitud. Ja no see oli suht ammu juba, minu arust. Aga see, mida ma mõtlen, see journalisti värk, see käis just see oli see käis mingi nädal või kaks. Aga jah, mingi. Arve, et siia vahel on paslik öelda, et me praegu spekuleerime ma mälus oppides, aga oleme liiga laisad, et seda konkreetselt kinnitama hakata. No selles suhtes, Jouter, ma küsiks sult, et kui väga sa nagu reaalselt tänasel päeval seda prood ootad? No kuidas ma vastan sellele? Jah! Antke siia, no. Ei, ma mõtlen nagu selles suhtes, et kui seda nüüd see nagu aasta välja ei kuulutata, et kas sa nüüd viskad enda Switchi nurke, et nagu fuck Nintendo. No. Ei, no selles suhtes tore oleks pro-versioon saada kuski, nagu perfektses maailmas. E3-l me näeme Breath of the Wild 2 release date'i koos Breath of the Wild versioon siis Nintendo Switch Prost, et mingi themed konsool vaata, et see oleks nagu niukene jah, antke ja, aga see oleks nagu jälle teist otsa pidi halb, et ma ostaks selle lihtsalt riiulile, et ma ei teeks seda lahti. Ehk ma peaks kaks konsooli ostma, nii et ühte otsa pidi ma ei taha seda konsooli, ma olen pankrotti. Aga ei, jah, noh, ütleme, elu läheb edasi, ma nagu, jah, tahaks uut, minu Switch on üle üldse on see mitte isegi V2, vaid V1. Ja see kõige esimene, jah. Kõige esimene ikka, jah. Et tahaks vahetada välja küll. Noh, omates ise V2, siis ma ütlen, et see aus vastus on see, et tegelikult mingis mõttes see upgrade oli isegi õigustatud. Aku elu iga on V2-el ikka fucking palju parem. Et ja no isegi kohati ma võrdlesin pain kõrvut, et isegi ekraani kvaliteet on V2-l sipa parem. No mul ongi see, et mul oli, ma ostsin kõige tavalisema Switchi alguses, siis kui Pokemoni versioon, mis mul on, siis see Pokemoni versioon, vaata, siin on mingi Pikachu taga, enne. Et kui see tuli välja, siis ma müüsin enda originaal Switchi, müüsin odavalt maha, ma panin raha juurde niisama hobi korras, nagu et osta see Pokemoni versioon. Ja nüüd kui tuli V2 on ju, siis ma seda Pokemoni versiooni maha ei müü, siis ma peaksin niisama V2 endale ostma, millel ei ole jälle mõtet, nii et ma nagu see suhtes ootan küll pro versiooni, et saaks midagi, et mul ei ole mõtet osta V2 uut endale siia kõrvale.
aga akut tahaks küll rohkem. Ja, need upgrade'id ja tunduvad olevat sellised, need no, upgrade'id peavad olema sellised märkimisväärsed, et uuendada. Ai, ma ütlen, et selles suhtes, et noh, hetkel, no ma saan aru jah, et see Pro on veel parem upgrade, aga nagu antud hetkel see, kui ma kas või sain V1 variantiga, sain handheldis võibolla heal juhul 2 tundi mängida ja nüüd selle V2-ga ma saan rahumeeli nagu palju pikemalt mängida, et siis, et isegi Monster Hunterit või Breath of the Wildi handheldis mängida ei ole see, et natukene mängida, siis on järsku aku tühi, et sellist nagu probleemi ei ole. Et see nagu minu puhul juba see upgrade nagu õigustas veidi ennast ära, aga ja, no ma ütlen ausalt, et ega ma loomulikult pro variantist ära ei ütleks, aga ma arvan, et ma ilmselt ei tormaks seda ka kohe ostma. Et ma pigem võibolla ootaks need esimesed lastehaigused ära ja siis läheks ostaks. Ma võtaks, ta mõtleb, et no, kui on faulti, mis no, iganes. Jah, mis iganes need esimesed vead tulevad välja, et mingid ala samamoodi joikonid on sitad või ma ei tea, ekraan on praak või mis iganes. Ma ei tea, ma oleks, nagu ma võtaks day one ära vast. Ma arvan ka. Et Xboxiga ma, Series X-iga ma tegin selle day one asja ära, et sellega Tui, läks hästi. Aga üldiselt jah, ma väga tavaliselt julge kohe Day One asju osta. No mul Xbox ei olnud päris Day One, aga no, need olid ikkagi mõlemad ikkagi suhteliselt värsked ja mul läks õnneks. Xboxi puhul oli ainult ühe korra seda case'i, et viskas puldi lampi tagant ära. Kus juures hea mul selle, mis on see Series X-i enda puldiga, see uue puldiga, sellega on ka paar korda seda olnud, aga siis lasin firmware update'i peale ja siis on korras. Ei ole probleem enam. Valmistudes E3 jaoks siis sellised olulisemad sündmused, need on muidugi hästi palju, aga 10. juunil on see Summer Game Fest kickoff, Jeff Keighley Game Awards, ainult ilma awardsideta, ehk siis põhimõtteliselt Game Awards. Siis on 12. juunil on Ubisoft Forward ja Devolveri järjekordne hullus. 13. juunil on Xbox ja Bethesda ühine showcase. Sinna hulk on siis veel 13. juuni, jah. Siis 13. on Square Enixi mingi pressikas video. Siis Warner Brothers näitab ainult Back for Bloodi. See on siis Left 4 Deadi spirituaalne järg. See on PC, klassikaline PC gaming show. Ja 14. juunil on Capcomi mingi showcase, kus nad tõenäoliselt, või no, nad tegelikult nad rääksid, et Monster Hunterist ja Resident Evilist ja siis 15. juunil on Nintendo Direct ja Bandai Namco, millelt siis oodatakse, et nad näitavad lõpuks Elden Ringi. Ja see oli ka esimene, mida kunagi lubati. See oleks tore. Bandai Namco. See Square Enixi, selle Square Enixi show käigus näidatakse tõenäoliselt Guardians of the Galaxy mängu. Mida teeb siis Deus Exi studio? Xbox ja Bethesda Game Show Showcase. See on siis Elder Scrolls. Ma ei tea. Pigem Starfield äkki. Ei, no tõenäoliselt äkki midagi mõlemist võibolla, aga ma, point, kuhu ma tahan jõuda pärast Fallout 76, siis ma isegi, jah, ma muidu ma ootasin Bethesda showsid, nagu, aga pärast seda floppi siis enam ei kõvata väga, nagu. Kuigi sa ju tegelikult mängisid seda päris palju 76. No jah, vaata, see ongi nagu tolle aja hetkel ei olnud mitte midagi muud mängida. Ja
sõbraga koos ei olnud mitte midagi ma, nagu otseselt mängida. Siis me tegime nagu multiplayer on ja et ainuke viis, kuidas seda 76 nautida saab ongi, kui sa sõbraga koos mängid. Mm-hmm. Üksinda tõenäoliselt on väga igav ja tegelikult ma alguses mängisin suht noh, mingi 12 tundi teda. Ossin pre-orderisin, mängisin mingi pea 12 tundi äkki, 8 kuni 12, refundisin oma raha, sain oma 60 euri tagasi, ootasin mingi 2 nädalat ja siis selle mängu hind oli, ma ei tea nalja, see oli 10 eurot või ala mingi, noh, ala timeline oli midagi sellist. Ja siis ma lõpuks ossin ta uuesti tagasi endale, siis ta maksis, ma räägin, mingi 8 eurot äkki või, 8 euroga ossin endale. Ja siis nagu 8 euro eest võis mängida nagu. Ma eeldan, et sa ossid siis selle kuskilt hallilt turult. Jah. Uh-huh. Aga nagu selles suhtes, ma olen väga suur Fallouti fänn. Ma olen nagu väga suur Fallouti fänn. Kui te vaatate, siis mul tegelikult siin mingi Fallouti posterid ja asjad ka seina peal mingi. Et ma olen nagu räigelt meeldib see seeria. Mul on kõik Collector's Editionid olemas need asi. Aga Fallout 76, ainuke asi, mis hea oli Fallout 76, ongi see Collector's Edition, mis on see T46 Power Armor vist või? See helmet, et see on nagu, see on ainuke hea asi selle mängu juures. see hallitav kiiver või? Jah. See on ainuke hea asi, no. See mäng oli küll puhes jama, no. Eks ta oli, jah. Jah, ega selles suhtes... Ütleme niimoodi, et noh, see Fallout 76 ja kohati ka ID Softwareil see Doom Eternal, et pärast seda mul nagu tsipa on usku vähem nendesse stuudiatesse. Aga nüüd, kas ma mäletan õigesti, et see Todd Howard läks minema ka sealt vist või? Ei, ta on ikka seal. Okei, ma mäletan valesti, see kes Overwatchi tegi, Jeff läks minema seal. Blizzardist, jah. Jah. Mm-hmm. Aga see, et Allan sul nii-öelda need lootused ja uskumised natuke kahanesid, see on tegelikult pikas perspektiivis, pigem positiivne. Jah, seda kindlasti. Et sealt on võimalik ainult üles mega minna. Mm-hmm. Aga jah, ma ei tea, ütleme niimoodi, et Xboxi puhul ma vist isegi seda Halot nagu väga ei oota, et see ilmselt tuleb nagu nii kunagi. Et ma pigem nagu ootaks seda, et mis see... Kes selle Outer Worldsi tegi? Aita nüüd öelda. Obsidian. Ma just mõtlesin, et miks Obsidian ei näita meile mitte midagi selle E3. Et Obsidianilt tahaks seda Vaudi näha. Või mis oli Vaud, jah. No, Obsidian on jah, Xboxi jälle. Jah. Et sa arvad, et seal näitavad? See on ju nende stuudio. Okei. Okay. Ma siirat loodan, et tahaks nagu... Siis on hea. Ma tahaks nagu kõige rohkem ootangi seda, et see asi, mida on nagu on reklaamin, mis neil tuleb, see Everwild ja Avowed ja mis iganes veel, et nagu ma tahaks nendest mängudest nagu lõpuks midagi näha. Mhm. Kui selles ma nüüd hakkasin mõtlema, et Obsidian on nüüd Xbox, või noh, Microsoft siis on ju jälle Bethesda ja Obsidiani kokku viinud põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt küll, jah. Et jälle on, äkki on midagi huvitavat olemas. New Vegas 2, wink wink. Ei, lihtsalt, mul ei ole vahet. New Vegas 2 ei pea tulema, antke mulle New Vegas Nintendo Switchile. Fallout 3, New Vegas, palun. Mm-hmm. Miks? Mm-hmm. Miks seda ei ole juba? Tegelikult võiks olla, jah, kusjuures hea. Ma ei ole üldse selle peal mõelnud, aga kurat see oleks tõsiselt hea. Mõte hea on see sama, mis need esimesed, vaata, müüakse mingi collection, Fallout collection. Seal on ju need Fallout mingi 1, 2 ja 3 ja mis iganes, vaata. See sama collection võiks tulla ju siia. Samamoodi enam vähem saarnased mängud on ju olemas juba need kuradi Bioshockid, 3 Bioshocki on ja Borderlandsid on ju. Borderlands on veel rohkem nõuab kui see New Vegas on ju. Need mängud on peal, et miks meil ei ole Switchile nagu Fallouti. Kuna isegi Borderlands 3 vist jah tuleb Switchile, et nagu... No, Skyrim, fucking Witcher 3. Mm-hmm. Wolfenstein 2 ja Doom ja kõik kuigi Witcher 3 on muidugi Nintendo Switchi peal hoopis teine mäng
nagu no, visuaalselt jah, et ta ja, ei... Ja, hoopis teine asi. Aga samas ma pean jätkuvalt ütlema, et ta on nagu väga hea võimalus, kui sul on nagu arvuti peal kui ka switchi peal ta olemas, et see cross save'iga ja see, et noh. Jah, see on mugav. Tahaks täpsustada Allani väidet, et Borderlands 3 on switchile siis aprill 9, 2021 2K representative sees, that Borderlands 3 isn't coming to switch. Ah, ei tule ikka, okei. No, aasta on alles 2021. Aeg on. Ja kui tuleb see pro versioon, siis võibolla ja jutud muutuvad. Aga üldiselt tahaks jah, näha üllatusi nagu igal aastal, ei viitsi mingit konkreetseid mänge lihtsalt oodata. Mis see esimene tähtis päev siis on, millal tuleb vaadata midagi huvitavat, mis toimub? Ja kümnendal ei olnud midagi huvitavat. Ei no, kick-offi jooksul ikka midagi äkki leidub. Sa mõtled saad Chef Keeli ajal või? Chef Keeli jah, saad Mekki suhu. Aga nagu see kõige päris esimene asi tõenäoliselt siis 12 ja Ubisoft Forward. Skip. Okei, Ubi hater. See on mingi IGN Expo on ka. Ja need tõenäoliselt on niisama lambikad. No Ubisoftit sa pead endaga täiesti aus olema, seal ei ole väga midagi nagu oodata. No, kuidas see ei ole, The Crew 3, Division 3, For Honor 2, Far Cry 7. Ma just tahtsin öelda, et mida sa ootad, kas Far Cry 7 ja fucking The Division 3 ootad või? Yeah, oh my god. Yeah. Kui meil pole kahe kuradi lisapakki veel läbi tehtud, see võtab järgmised 2 aastat aega, kui me selle lõpuni teeme. Uus Assassin's Creed saavad tiisida juba. VR Assassin's Creed. Kas see juba esi vist oli juba või? Ei tea. Kui tunne. Aga tõenäoliselt mitte midagi huvitavat. Aga samas hästi põnevad nädalad või päevad ootavad meides. Jah. Ma olen terve aasta oodanud seda nädalavahetust. See on see, et... Ubisofti forwardit oodanud. See on see, et sa ootad põnevusega, mill moel sulle pettumus valmistatakse. Põhimõtteliselt. Ei no, lootused on suured. Ma räägin, et teised mängustuudiad on toredad küll, aga 15 juuni ja Nintendo näita, mis sa septembris välja lased, mida ma septembris mängida saan. Nagu. Põhimõtteliselt. Võt. Aga tundub, et selline oli tänane saade. Kui kellegil midagi hingel ei ole, siis... Ma joon alla. Hingel on alati midagi. Aga nendest ei saa rääkida. Teemonid on peidus. Teemonid on peidus. See on Shin Megami Tensei, mis kõnetab sind siis. Jah, see on... Ma mõtlesin, et sa viitad sellele JCS Criminal Psychology videole, kus üks tüüp väitis, et tal on teemonid pea sees, kes räägivad temaga. Seda nii võinud. Sellest võttes, et sellest me ei pääse mitte keegi. Aga üritame nende teemonitega natuke aega hakkama saada ja siis räägime nendega ja teiega järgmisel nädalal jälle, siis on tõenäoliselt teemaks E3. Vähemalt esimesed põnevad uudised. Ohtume siis. Tšau. Teeme nii. Tšau.